fingra snitli. Þær hafa alltaf alveg elskað það, en allt í einu núna ég dón og ruti. Gott á netin að spjalla og kollegan að skjalla. Þú svo sexy að ég verð alveg óður, sendi hér því mynd af mínum besta bróður. Það má ekkert, má ekkert, má ekkert lengur. Það má ekkert, má ekkert, það má ekki neitt. Það má ekkert segja, ekkert grínast, ekkert gera. Það má ekkert, má ekkert, má ekkert neitt. Í glasi ég stundum þess freista að fallega líkamsparta kreista. Áður fyrir enginn fyrra kvartaði, en nú eins og ég sé orðin var bara grínast. Þvílík móðursýkjasta hreint. Það bara skýt hættur hérna. Það var oft klippið mig í gamla dag og ekki fór ég að væla. Eru allir búnir að missa húmurinn eða? Was it ever allowed? Is sexual harassment tolerated in your workplace?